Pan wnaeth Andrew Gronw ei gasgen gyntaf o seidr ar ei fferm gatref yn Ne Cymru, ni wnaeth erioed ddychmygu 20 mlynedd yn ddiweddarach y byddai'n berchenog cwmni seidr rhyngwladol gwobrwyedig. Dechreuodd hyn oll fel hobi rhwng dau ffrind, ond fe ddaeth y fenter hon yn swydd llawn amser yn gyflym. Ond pan benderfynodd partner busnes Andro ymddiswyddo, roedd yn wynebu penderfyniad anodd. Heb y gefnogaeth ariannol gywir, roedd yn wynebu gorfod gwerthu'r hyn roedd wedi adeiladu ac wedi dysgu ei garu. Ar ôl mynd at fanciau'r stryd fawr i ddechrau, clywodd Andrew wedyn am Fanc Datblygu Cymru. Trwy'r Banc Datblygu, llwyddodd Andrew i godi'r mwyafrif o'r cyllid roedd yn ofynnol i brynu'r busnes, gan gyfuno'r cyllid a benthyciadau banc llai gyda chanilion personol. Wedi iddo gyflawni ail-bryniant rheoliaeth o'r busnes, mae Andrew wedi cael rhyddid i yrru'r cwmni ymlaen o dan ei weledigaeth ei hun. Ers hynny mae gwerthiannau wedi tyfu ac erbyn hyn gellir dod o hyd i seidr gwynt y ddraig nid yn unig hyd a lled Cymru ond ledled y DU a thramor gan gynnwys Awstralia, Seland Newydd, y Ffindir a'r Iseldiroedd. Cerfiwyd angerdd Andrew i mewn i lwybr ei yrfa. A bellach mae yn berchen ar gwmni ffyniannus sydd â gwreiddiau Cymreig cryf ac ystod o gynhyrchion gwobrwyedig. Wrth i gwynt y ddraig barhau i dyfu yn y DU a thramor, gall Andrew adlewyrchu ar lwyddiant brand Cymreig sy'n helpu i roi Cymru ar y map. Dechreuwch eich cais chi heddiw ar bancdatblygu.cymru.